Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham me ntsis lus hais txog uas Hmoob Lees thiab Hmoob Dawb na. Ub, mloog xov xwm nyob rau hauv tej YouTube, Facebook mas ub, zoo nkaus li os Hmoob ua rog loj tshaj plaws li na, ua rog saum huab cua na. Zoo li uas npawg xov xwm 52 hais yog Hmoob muaj teb muaj chaw mas tsis tas luag lwm haiv neeg tuaj tua lauj. Hmoob yeej rov qab sib tua Hmoob tuag tas, qhov no muaj tseeb li npawg 52 hais na. Tab sis qhov no kuv xav hais rau uas peb cov Hmoob sawv daws na, tsis hais Hmoob Lees, tsis hais Hmoob Dawb, Hmoob Dub, Hmoob Co, los puam chawj peb lub npe hais tias yog Hmoob li sawv daws hais ntawd lawm. Yog li no mas sawv daws yuav tsum sib hlub na, es cas tsuas pom sib cav sib ceg hauv tej YouTube li ub li no. Hmoob ces yog Hmoob xwb mas, hais no xwb mas txawm hais lus si li cas, koj hais koj ib yam lus, kuv hais kuv ib yam lus los twb tsis txawv deb na, koj hais kuv yeej nkag siab, kuv hais koj yeej paub, hais ncaj li ntawd las. Thiab uas Hmoob Lees Hmoob Dawb na, peb cov nyob rau sab Nplog teb no na, mas zoo li pom peb yeej ua kwv ua tij ua phooj ua ywg ib txwm puag thaum uas niam txiv yug los yug qhov muag pom lub teb lub chaw ces yeej muaj Hmoob Lees Hmoob Dawb. Es cas nej nyob sab tim koj, nej nyuam qhuav mus nyob tau tsib rau caum xyoo, plaub tsib caug xyoo no xwb, nej yuav sib cav sib ceg npaum ub npaum no na. Nej yuav hais tias Hmoob Lees mas niam ua li no, Hmoob Dawb mas niam ua li no. Peb teb chaws no peb tsis sib ceg li nej os. Peb teb chaws no qhia rau nej paub na, ib yam li piv xam tias muaj ib tug nruam sim dhau lawm los Hmoob Lees los yeej tuaj taw kev rau Hmoob Dawb tsis ua li cas tsis txhaum cai dab tsi na. Hmoob Dawb mus taw kev qhua ke rau Hmoob Lees los yeej tsis ua li cas li. Mas kuv xav tias Hmoob ces yog tib tug dab xwb na. Piv xam hais tias cov nyob no xav, cov tseem ua tib neeg nyob li peb no no xav, es tseem coj kev cai qub no xav, ces Hmoob ces yeej tsuas yog ua tib tug xwm kab teev dab vaj dab tsev, teev dab niam dab txiv xwb, Hmoob na. Yog li no Hmoob Lees kuv ua tib yam nkaus, yeej ua xwm kab teev dab niam dab txiv tib yam. Hmoob ces yog tib tug dab qhuas xwb, hais ncaj li ntawd xav, cov hais tau li ntawd yog piv xam hais tias zaj txi xwm kab no na, Hmoob Lees los yeej txi tau rau Hmoob Dawb, Hmoob Dawb los yeej mus txi tau rau Hmoob Lees, yeej mus ua tau dab tsev rau lawv tib yam nkaus li ntawd. Thiab txi xwm kab los tib zaj xwb na, ho txhawb txhiaj meej los yeej yog tib zaj xwb na. Ces yog peb Hmoob ces yog tib tug dab ces yog qhov no xwb. Tsuas yog tias nyias muaj nyias xeem es nyias ua raws nyias caj nyias ces, koj ua raws koj siab nyiam ces niam tias, o, Hmoob Vaj no, dab Hmoob Vaj ne, dab Hmoob Thoj ne, dab Hmoob Lis Hmoob Xyooj ne. Qhov no mas tsuas yog hais tias ua raws lub xeem xwb, ho Hmoob ces has tsis yog tib tug dab xwb las as. Li puag ta kuv hais tas ntawd lawm, ho yog cov es nruam sim dhau lawm, cov laus puv 120 xyoo na, qhia rau nej sawv daws paub hais tias qeej tu siav los tib zaj, qeej tshais qeej hmo los tib zaj xwb. Hmoob Lees Hmoob Dawb tshuab tib yam nkaus. Hmoob Dawb tshuab rau Hmoob Lees los yeej tsis txhaum dab tsi, tsis txhaum neej dab tsi li. Mas yog qhov no mas thiaj txhais tau hais tias yog tib tsob Hmoob hais ncaj li ntawd. Hmoob Dub los saib lawv kev cai yeej ua tib yam xwb. Yog Hmoob los ces ua tib yam, tiam sis koj hais lus txawv koj tshuab qeej ces yuav tsum si zog xwb. Tiam sis Hmoob dab tsi los tshuab ces yeej yog tsis caiv hlo li, yeej ua tau tas huv. Peb hais tias zoo ces zoo xwb. Li uas npawg Yaj Sis Loob hais tsis txhaum dab tsi ne, txhaum neej xwb na. Piv xam tias tus no tuaj ua tsis txhwb tsis txhua no los dab twb tsis paub na. Cov tib neeg tsis nyiam ces lawv tias niam txhaum dab no tab mas qhov tseem ceeb mas yog txhaum neej xwb. Ces yog yus hais tias zoo ces zoo xwb. Mas yog thov sawv daws txhob sib sib ceg lawm, txaj muag rau lub teb lub chaw li xov xwm 52 hais lawm, txaj muag rau lub teb lub chaw dhau lawm. Peb nyob qhov twg los tsum sib hlub, muaj dab tsi los sib hais, mas luag thiaj nav thwm hais tias peb yog Hmoob. Yog li no mas ua yuav saib rau hauv tej YouTube, Facebook mas yog txawj sib tua ces ntshe Hmoob tuag tas los saib hauv no. Thiab yog luag lwm haiv neeg paub txog peb cov lus lossis lawv caum peb saib peb li tej xov xwm lossis tej nyuag kam sib cav sib ceg mas lawv xav luag tsis tau na. Peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw, tseem los ua dev sib tog hauv tej YouTube, Facebook no no na. Yog li no mas kuv kuj tsis yog ib tug neeg txawj neeg ntse neeg ruam xwb, tab mas saib hauv no mas txaus dhau lawm ces lam hais ob peb lo lus rau hauv no rau sawv daws nrog xav xwb. Yog li no mas sawv daws tau pauv mus na, tsis yog hais tias yog lam hais, hais tiag tiag. Yuav tau pauv, txhob sib sib ceg lawm. Muaj dab tsi los sib hais sib kho rau. Nyob nej teb chaws Amelikas na nej twb tseem tsa lub tsev muaj 18 xeem, txawm yog ntshai tsam sib cav sib ceg li no thiaj tsoom hlob thiaj tso lub tsev muaj 18 xeem los ua hauj lwm los nres tej dej num rau hauv na. Yog li no mas yuav tau sib hlub na phooj ywg na.